Hejka, hejka moi kochani, słuchajcie, jestem dzisiaj tak podekscytowana, że sobie nawet nie wyobrażacie. Przyjechałam właśnie do ulubionej polskiej piekarni, bo dzisiejszy dzień jest pod znakiem polskości. Jeśli jesteście ciekawi, zapraszam serdecznie do oglądania. To jest właśnie ta piekarnia, która jest najlepsza w Chicago, kochani, więc lecimy. No i jestem back. Mamy to. Nie było kolejek, wiecie, po świętach i w ogóle. To jest najlepsza miejscówka, jaka może być. Przysięgam wam. Amazing bakery and cake and cafe. Ja mówię na to amazing breads. No i tyle. No więc mam chlebki, mam drożdżówki, mam no, scones, takie wiecie, blueberry. Nieważne. Jedziemy dalej. Teraz się wydarzy, kochani. Teraz to się wydarzy dużo. Ready. No jedziemy, jestem lekko zestresowana, ale czy obstawiacie, co to może być? Zatrzymajcie w tym momencie film i piszcie. I potem zobaczycie, czy mieliście rację, czy nie. Będzie mi bardzo miło. I jesteśmy. Ktoś ma pomysł, gdzie jesteśmy? Jesteśmy w szkole języka polskiego. Tak, jesteśmy w szkole języka polskiego. Porozmawiamy z panią dyrektor. No i w ogóle pokażę wam, o co w tym wszystkim tak naprawdę chodzi. I tak, mieszkając w Stanach, można uczyć się języka polskiego i można być w tym naprawdę dobrym. Zapraszam was. Chodźcie. Słuchajcie, ta szkoła mieści się w tym oto budynku. Super opcja, bo mamy ogromny parking, więc nie musicie się o to zupełnie martwić. No i lecimy. Lecimy, kochani. I zobaczcie, są tutaj windy. I z jednej strony korytarz i tutaj z drugiej. I my właśnie podążamy w tym kierunku. Łazienki, więc nie ma problemu. Lecimy. A studio nazywa się tak, Euro Studio. I tutaj to mamy, kochani. Dzień dobry. Dzień dobry. Tutaj mamy naszą główną panią dyrektor szkoły. Tak? Pani Dorotka. No, dziękuję ci bardzo, że w ogóle zechciałaś przyjść do mnie. Oczywiście, już tutaj opowiadam, jak miło, ładnie, duży parking i wszystko. Super, fajnie, że no takie miejsce stworzyliśmy dla dzieci. Po tak. 15 latach właśnie tego, że ja uczyłam w polskich szkołach, postanowiłam otworzyć miejsce Eurostudio Centrum Języka Polskiego. Super. Takie miejsce dla dzieci, które ja nazwałam, że jest szyte na miarę dla dziecka. Tak, no to teraz pokażemy co i jak, tak? Pani dyrektor, dobrze. Tutaj, chciałam ci pokazać pierwszą salę, którą tutaj mamy dla dzieci. To jest coś innego, bo po tylu latach, których ja uczyłam w polskiej szkole, chciałam stworzyć dla dzieci taką salę multimedialną. Czyli wiesz, w momencie, kiedy dziecko z nami uczy się w takiej zwykłej sali, może nagle przejść. I tutaj właśnie chciałam ci pokazać, jakie programy, w ogóle taką współpracę nawiązaliśmy z Polską, gdzie dali nam w ramach współpracy, bo chciałam to zaznaczyć, czytanie sylabami, czytanie literek, nauka języka polskiego jako obcego. I to jest taki nasz strzał dla dzieci, ponieważ w momencie, kiedy mamy jakiś temat, który dotyczy właśnie, nie wiem, szkoły, lekarza, zawodów, możemy sobie kliknąć taką ikonkę i wtedy dziecko jakby tak namacalnie pracuje i ze słownictwem, pracuje, słuchaj, z rozumieniem tekstu i to jest dla nich po prostu no to, co mają w amerykańskiej szkole. Tak, super, więc tutaj praktycznie książek brak. Ćwiczenia. Tak, bardziej brak, bo nie, ja powiem tak, czym się tu właśnie wyróżniamy, że nie mamy takiej książki jednej wiodącej, tylko my jakby tworzymy program dla każdego dziecka indywidualnie. Super. Pierwszy taki punkt to rodzice nie kupują książek, my zapewniamy materiały
I to jest dobre, ponieważ kiedy widzimy, że na przykład dziecko nie daje sobie rady z jakimś tematem, możemy sobie wrócić, możemy to powtórzyć. I teraz zobacz, na przykład, nie wiem, wyskoczyły mi słówka dotyczące zawodów. No i zobacz, możemy sobie to skasować i wtedy dziecko nie dość, że słyszy, co mówi do niego, prawda? Super. Tutaj lektor, no to wiesz, paluszkiem sobie i to wiesz, wtedy ćwiczymy. Nauka przez zabawę. Przez zabawę, no bo to są dzieci w różnym wieku. Tak. To jeszcze o tym nie wspomniałyśmy. I mamy tutaj takie 3 mniejsze sale, jedna jest większa dla dzieci, gdzie właśnie nauczyciel wchodzi i tak, albo mamy lekcje 1 na 1, czyli indywidualne takie lekcje z dzieciaczkami, albo mogą po prostu, choć zaczniemy od tej ostatniej sali. Tak, pokażmy wszystko, żeby było wszystko czarno na białym, nie? O, jak w Polsce! Super! Typowo, czyli wiadomo, wiosna jest za nami, kalendarz dla dzieciaczków, czyli ćwiczymy, zobacz, miesiące, dni tygodnia, pory roku. Słuchaj, wszystko, co możemy tym dzieciom dać i co mogłyśmy, wiesz, ściągnąć z Polski, no to tutaj jest. Wszystko jest. Wszystko jest. Zobacz, na ścianie też się staramy, żeby, wiesz, no, alfabet. Alfabet. I wiesz, to jest w ogóle zmora nasza, ponieważ wszystkim się mylą te literki, zwłaszcza literka E, I z angielskiego, dwuznaki. To dzieci tak, to w ogóle... Ojej, no trudny jest. Polski język łatwy nie jest. Nie jest łatwy, zwłaszcza jeśli chodzi właśnie o czytanie, a no, to, co jest we wszystkich językach, czyli język polski jako obcy, a zwłaszcza konwersacja. To dla dzieciaków, żeby tak strzeliło w pewnym momencie, bo załóżmy, rozumieją dużo. No bo są to rodziny mieszane albo... No właśnie, to chciałam zapytać, że jakie rodziny tutaj przychodzą? O, tu wszyscy? Wszyscy przychodzą i różne właśnie rodziny. To jest właśnie jedna sala. Zaraz, aby Ci tutaj jeszcze pokażę te dwie i zobaczymy, co dalej możemy ewentualnie jeszcze Wam pokazać. Zobacz, tutaj tego typu samo sala, czyli wiesz, no wszystko widzimy. Widzimy tutaj nasze dwuznaki ukochane. Tak. I te dwie sale są bardziej dla tych dzieci młodszych. I tu widzę, że na przykład 2 krzesełka. Tak, 2 możemy sobie, jeśli mamy więcej, to stawiamy sobie stoliki, czyli na przykład 5-osobowe grupy, ale w tym momencie rodzice bardzo, bardzo preferują zajęcia 1 na 1. Czyli to jest takie, no super. Nowe, tak. W ogóle ja zaczynając to studio, no nie sądziłam, że to zostanie, że tak się rozwinie. No to niedługo będzie, trzeba cały budynek. Tak, życzyłabym sobie tego. Ale tak naprawdę, wiesz, no staramy się, żeby nie otwierać kolejnej wielkiej placówki, tylko skupić się bardziej na mniejszych grupach, na zajęciach indywidualnych, żeby rodzice, kiedy tutaj przychodzą, bo tak naprawdę jesteśmy już tutaj 2 lata. Czyli to wszystko się tak jakby rozkręciło z miesiąca na miesiąc, nagle bach i coraz większe zainteresowanie. No i tak naprawdę chcemy się skupić na jakości. Ale właśnie skąd ten pomysł taki, że Eurostudio, takie właśnie podejście do dzieci indywidualne? To chyba z mojego doświadczenia. 15 lat, tak jak na początku Ci wspomniałam, wiesz, uczyłam w polskich szkołach. 2 lata byłam dyrektorem jednej ze szkół. Niesamowite doświadczenie w pracy z dziećmi i z kontaktem z rodzicami. I to chyba mi dało taki impuls, że coś takiego jest potrzebne, wiesz, na rynku, tutaj w Chicago, tutaj dla Polonii, żeby otworzyć takie miejsce, ponieważ no dzieci w chwili obecnej nie są w stanie uczyć się języka polskiego jako pierwszego, tylko właśnie jako obcego. Tak. Bo no niestety te rodziny to już nie są takie jak w moim wieku, kiedy ja przyjechałam ileś tam naście lat temu i mogłam sobie, wiesz, stanąć przy takiej tablicy w polskiej szkole i wykładać ten język polski tak, jak mnie uczono. Tak. I wiesz, ja sobie wtedy stałam z tymi dziećmi, rozmawiałam, mogłam tylko i wyłącznie posługiwać się językiem polskim, a w chwili obecnej to niestety mama jest Polką, tata jest Amerykaninem. Mam takie dzieci, że tata, słuchaj, jest Polakiem, a mama jest Chinką. Ojej, właśnie mówiłaś kiedyś, jak się zobaczyłyśmy. Więc to w ogóle dla mnie takie wyzwanie, że nagle te dzieci po prostu, wiesz, przychodzą tak mieszane i że to już się nie da tak uczyć, że wiesz, stoję, mówię, że to jest rzeczownik, to jest pracownik. To w ogóle jest inna nauka. I rodzice, którzy tu zaczęli zapisywać, no zobaczyli, że no wiesz, są takie osoby, że chcą coś zrobić inaczej. Teraz zapraszam Cię do największej. Dobrze, idziemy. Słuchajcie, moi kochani, to jest wszystko dosłownie na żywo, tu nie będzie cięć. Tak, tutaj. Więc to nie jest nic ukalkulowane. Dobrze. Na pewno chciałabyś też, to jest większa sala, tak? Tak, czyli tutaj to już jest. Robimy takie większe spotkania lub właśnie spotkania z
rodzicami, spotkania też no, tam, gdzie współpracujemy, czyli z ludźmi, którzy też chcą nam pomóc, żeby to jak najbardziej rozwinąć. I też tutaj troszkę się też różni, bo zobacz, właśnie tu się pojawia nasz czasownik, rzeczownik, czyli te rzeczy, ponieważ jeszcze Ci chciałam zaznaczyć, bo chyba Ci na naszym pierwszym spotkaniu nie opowiedziałam o tym, że ja przygotowuję dzieci w high school do egzaminu dwujęzyczności. Właśnie widziałam na stronce, ale to wszystko, kochani, Wam podlinkuję w opisie. Stronki, nie stronki, poczytacie sobie. W tym momencie właśnie dla tych dzieciaczków z high school to jest troszkę inny program. Bo egzamin, do czego ten egzamin im się liczy? Naprawdę im się liczy do koledżu. Czyli dzięki temu, że oni zdadzą w high school i mają taką możliwość zdać w ostatniej klasie ten egzamin, teraz trochę to się zmienia, bo już i w trzeciej mogą zdawać, no to mają dzięki temu, wiesz, ekstra punkty i nie muszą brać wtedy języka obcego w koledżu, prawda? Super! I to jest naprawdę strzał taki w dziesiątkę. Nasi uczniowie to, teraz miałam kilku uczniów, chyba 7, co przystępowało właśnie w tym ostatnim okresie do tego egzaminu. Wszyscy zdali, ale to jest też właśnie takie ciekawe, bo to, wiesz, nie nauczymy od razu, bo to jest bardzo egzamin specyficzny. On jest w 2 językach. Wszyscy myślą, że on jest tylko po polsku, a on jest po polsku i po angielsku. Więc taki uczeń, który, wiesz, no, nie zdaje sobie sprawy, jak odchodzi do tego egzaminu, to okazuje się, że są 4 sprawności językowe i w 2 językach to musisz zrobić. Czyli na przykład tak, czytasz po polsku, a odpowiadasz po angielsku. Albo musisz to temat. ciężkie. Ciężkie, bo to, wiesz, oni są przyzwyczajeni, że może test będzie, więc sobie coś wybierzemy, a tu są 4 sprawności i najgorsza chyba sprawność dla tych dzieciaków to jest pisanie. No pisanie. Pisanie jest niestety najgorsze, ponieważ przy tym egzaminie trzeba wykorzystać 2500 znaków. I to takie wypracowanie wręcz. Ja w tym roku, wiesz, porównałam te tematy do matury podstawowej w Polsce i była łatwiejsza niż ten egzamin tutaj. Wow! No to moi kochani, szkoła Was do tego przygotuje, nie? Tak, ale właśnie jakie grupy wiekowe, jak to wygląda? Może siąść. Usiądziemy? Dobrze, usiądziemy i już do Was wracamy, kochani. Lecimy. Dobrze, moi drodzy, tu pani Dorotka jeszcze nam poopowiada odnośnie grup wiekowych. Tak, wiesz co, Karolinka, ja tutaj zaczynałam z różnymi dziećmi, z różnymi grupami wiekowymi, ale jak już się tak rozkręciłyśmy na tą chwilę, to podzieliłyśmy sobie to na tak jakby 3 docelowe grupy, czyli mamy grupę młodszą, takich dzieci przyjmujemy od 5-4 roku życia, więc to już naprawdę malutkie dzieciaczki. Ale chyba najlepiej łapią, nie? Takie małe. Tak. Mi się wydaje, że to jest ten moment, kiedy ten, wiesz, umysł małego człowieka najwięcej chłonie. I tutaj możemy naprawdę wypracować wtedy, zgadnij co, akcent, nie? Znam to. Mój angielski akcent to jest wszechobecny. Dokładnie. Więc to jest taka pierwsza nasza grupa. Druga to jest taka dzieci w szkole podstawowej, jakbyśmy to po polsku powiedziały. I trzecia grupa to właśnie są dzieci w high school, czyli które będą, wiesz, podchodziły do egzaminu SEAL. I to jest ta nasza trzecia grupa, ale nowością jest, że zaczynają zgłaszać się do nas osoby dorosłe. Właśnie dlatego tu przyszłam, może mężulka wyślę. Się nauczy chłopak. Zapraszamy, bo mamy telefony i to wiesz, takie śmieszne telefony, że dzwonią, że słuchaj, mam boyfrienda Amerykanina i lecimy do Polski i chciałabym, żeby się chociaż nauczył jakichś podstawowych zwrotów, więc nowe telefony z takimi pytaniami, bardzo fajnie, więc też dziękuję właśnie za zainteresowanie właśnie też taką grupą i bardzo mi miło, że możemy już teraz jakby 4. grupę tą otworzyć, czyli widzicie, dla kochani, osób dorosłych. Zaprasza pani tu Dorotka. Wszyscy po prostu. Tak jest. Może kiedyś seniorzy też? Była taka, wiesz, ja współpracuję z ludźmi z uniwersytetu w Polsce. Na mojej stronie możecie zobaczyć panią dr Agnieszkę Trześniewską-Nowak, która jest metodykiem u nas. Czyli tak naprawdę to ona zaufała mi jako pierwsza, żebyśmy to otworzyły i ona pracuje, słuchaj, online. Czyli z nami pracuje. Bardzo. Czyli oprócz tego, że mamy lekcje, słuchajcie, tutaj na miejscu, to mamy też lekcje z panią dr Trześniewską-Nowak, które prowadzi ona online. Czyli powiem Ci tak, ja sobie tak z nią czasami umawiam się, że prowadząc jakieś dziecko, w pewnym momencie mówię do niej, słuchaj, chciałabym, żebyś Ty przetestowała jako doktor polonistyki taką osobę, zobaczyła mi, wiesz, jak Ty widzisz swoim okiem, czy powinnam bardziej skupić się na mówieniu, czy na rozumieniu, no i wtedy ona po prostu bierze od nas takie lekcje lub prowadzi docelowo, bo ona jest jakby specjalistką od tego egzaminu i ona jest egzaminatorem w Polsce egzaminów certyfikatowych.
Więc... Proszę bardzo, więc no full wypas. Tak, full wypas. Staramy się, wiesz, robić tutaj jak najlepszą ofertę dla dzieciaków i dla osób dorosłych. I oprócz tego, wiesz co, chciałam jeszcze pokazać kilka pozycji, bo wszyscy mnie pytają, no dobrze, materiały, kopie, to, tamto, ale też musimy na czymś bazować, mieć jakąś tam swoje książki, więc ja nawiązałam współpracę z wydawnictwem Glossa. Ja pokażę może tutaj, to jest Tak, jedna z wszystko właśnie z tych książeczek, czyli Krok po kroku i to jest akurat dla dzieci starszych niesamowicie, ponieważ te książki są przygotowane właśnie dla dzieci do nauki języka polskiego jako obcego. Natomiast dla maluchów, zobacz, właśnie takich z tej grupy najmłodszej, mamy tutaj Ania w przedszkolu na przykład i tutaj właśnie te książeczki są, zobacz, w 2 językach. Okej. Czyli to jest to, co pracuje, że na przykład kiedy rodzic coś dostanie, że trzeba z dzieckiem popracować, a nie zna tego polskiego już na takim poziomie, no to może sobie poradzić wtedy, bo może jakoś wytłumaczyć, wiesz, jak pracować z takim dzieckiem. Dobrze. I wiesz co, jeszcze chciałam Ci coś pokazać, czego ja przez 15 lat nie mogłam wypracować sobie w miejscach, w których ja pracowałam, mianowicie to są takie materiały dla dzieci, na przykład bierzemy sobie temat szkoła. I wtedy pokazujemy dzieciom, żeby jak ich nauczyć tego słownictwa. To też jest jedna z tych metod, czyli mamy takie karty, które właśnie pokazujemy dzieciaczkom i wtedy właśnie uczymy słownictwa. Co to jest, jaki ma kolor. Fiszki, coś jak fiszki, nie? Tak. Bardzo to się sprawdza właśnie u takich dzieciaków i osób też i starszych, ponieważ no, wszyscy pamiętają wszystko wzrokowo, prawda? Tak. Więc to też jest taki nasze są takie dodatkowe materiały. I każda z tych sal też jest wyposażona w ekrany. Tutaj za mną już zaraz nie pokażemy. Pokażemy trochę. Tak, oczywiście. Więc, mam nadzieję, że będzie widać. Więc dodatkowo właśnie projektor stoi, możemy wtedy podłączamy się do internetu i wszystkie te książki, które ja jeszcze Wam zaznaczę, my mamy zrobione w wersji elektronicznej. Czyli wykupiłyśmy sobie jakby w Polsce taką możliwość, że wchodzimy na platformę ich i strona po stronie po prostu dzieciaki widzą na naszej tablicy tą lekcję daną, słuchają, właśnie bo to jest tak podzielone, słuchanie, mówienie, czytanie i rozumienie. I wtedy wiesz, no łatwiej im jest wszystko zapamiętać, zobaczyć, stąd no moja ta współpraca właśnie z tymi wszystkimi wydawnictwami, zresztą odsyłam też do mojej strony. Wszystko podlinkuję. Tak. Eurostudio. www.eurostudio.com i tam możecie zobaczyć właśnie te wydawnictwa, z którymi współpracuję, bo ja je promuję ze względu na to, że uważam, że są naprawdę dobre na ten moment do nauki właśnie języka polskiego jako obcego. Wow. I jak często dzieciaczki przychodzą? Właśnie na czym się odróżniamy? To chciałabym, żeby właśnie wybrzmiało w naszym spotkaniu, ponieważ my jesteśmy otwarci 7 dni w tygodniu. Słyszycie to? 7 dni w tygodniu. 7 dni w tygodniu pracujemy, od poniedziałku do piątku, od 3 otwieramy i kończymy o 9 wieczorem, czyli wow. Czyli popołudniowo wieczorne. Natomiast sobota, niedziela pracujemy od 8 rano do 8 wieczorem. Wow, to jest poświęcenie. To jest tak, ja naprawdę szanuję, chciałam bardzo też w tym momencie podziękować moim nauczycielkom, które pracują u mnie, ponieważ no też się poświęcają, no bo zamiast, prawda, z dziećmi w domu, to przychodzą, no pracują, wiadomo, ale to też jest to, że tak do końca w naszym sercu, pewnie dlatego też i Ty tutaj jesteś, że ta Polska cały czas jest i chcemy uczyć, chcemy tą Polskę pokazywać i chcemy cały czas czuć się Polakami. Tak, no bo to może być też szok, że właśnie będąc w Stanach, czy da się, jak dzieci się rodzą tutaj, no nie, to często no, rodzice są zbyt leniwi, można powiedzieć, żeby uczyć, a zwłaszcza jak jest, nie wiem, na przykład mąż Chińczyk, tak jak mówiłaś, żona Filipińczyk też mamy, więc to też jest poświęcenie rodziców też. Ja naprawdę honor daję tym rodzicom, którzy przywożą tutaj, no bo to tak, muszą przywieźć, zostawić i czasami 2 razy w tygodniu są zajęcia, czasami dzieci wybierają te godziny, że są 1 raz w tygodniu, więc mamy taką możliwość, że albo 2 razy, niektóre rodziny chcą 3 razy, tak naprawdę to ustalamy pod możliwość i rodziców i dzieci. Więc ja nie narzucam, że słuchajcie, zajęcia mają być w poniedziałek od 4 do 5, tylko raczej rozmawiam z rodzicami. Macie poniedziałki wolne, no to wtedy nauczyciel idzie w poniedziałek, czy macie wtorki wolne, więc pod możliwości i rodziców, i dzieci wychodzimy z tą inicjatywą, że chcemy dać taką możliwość, żeby wszystkie dzieci mogły skorzystać z tego, że są u nas tutaj i się uczą. Więc... O, ale nice! A jak długo właśnie, jak najdłużej tutaj dziecko było? Wiesz co? Żeby tak załapać ten polski.
Powiem Ci tak, ja to otworzyłam, tak jak Ci mówiłam, 2 lata, ale moja taka prywatna również, bo ja uczyłam też prywatnie, chodziłam do biblioteki, uczyłam dzieci polskiego, więc ta moja jakby historia otworzenia tego studium języka polskiego jest no dość długa i to tak naprawdę zależy indywidualnie od dziecka i od tego, ile rodzic też może jeszcze dodatkowo, ale powiem, że żeby tak naprawdę ten język polski i wyćwiczyć i mieć na to czas, to czasami jest potrzebna te 8 lat takiego języka, no niestety, mówionego, rozumianego, żeby ten poziom był na tyle dobry. No wiadomo, też jeśli ktoś ma więcej czasu, no to może to być i krócej, ale jeśli zaczynamy tak od 0,0. Wow, no polski nie jest łatwy, Tak. nie? No wiadomo, że czasami rodzice mówią, słuchaj, my chcemy do pewnego momentu albo do pewnego poziomu, że chcesz się na przykład tylko komunikować, nie pisać, no bo jeśli dochodzi pisanie... No, pisanie chyba najtrudniejsze. Tak. No to tak jak mówiłam, jakieś te tematy, które w high school się pojawiają, no to mogę ja pisać, możesz Ty pisać ten temat, ale nie dziecko, które tu jest urodzone, dla którego pierwszym językiem jest język angielski i dostaje temat, no na przykład 15-minutowe miasto. Boże, to ja bym chyba... No i tak, nie dość, że musisz być naprawdę na czasie, jeśli chodzi o bieżące rzeczy w świecie. Wow, to Wy też tego uczycie, nie? Tak. No to wszystko, i historia, i geografia, i... Tak, tylko że ta historia i geografia to jakby wchodzi w zakres tylko języka polskiego, więc ja nie daję oddzielnych lekcji, mimo że ja uczyłam i historii i geografii w polskiej szkole. Natomiast tutaj ja bardziej stawiam na język polski, na komunikację, na mówienie, na czytanie i na pisanie. No bo ja myślę, że to jest ten moment, gdzie chcemy właśnie nauczyć, ale nauczyć go w sposób taki, żeby te dzieci rozumiały i żeby miały korzyść z tego, że znają język polski. Fajnie. A jakie plany w ogóle przyszłościowe? Jakieś zajęcia online, czy... Tak, zajęcia te, co wspomniałam, tak, online mamy, prawda? Ja bardziej chciałam to rozwinąć, powiem Ci, te zajęcia online, ale w chwili obecnej mamy takie duże zainteresowanie tym miejscem, że ja już nie jestem w stanie na przykład więcej na tą chwilę rozwinąć i robić ja jako osoba zajęcia online, bo nie mam na to czasu. Po prostu skupiam się na tych materiałach, skupiam się na każdym dziecku, na materiałach dla moich nauczycieli, żeby mieli wszystko gotowe, bo chcę, żeby po prostu przychodzili i robili dobrą pracę dla tego miejsca. Więc owszem, zajęcia online, tylko że tak jak mówię, no dzwońcie do nas, pytajcie. Miejsce z sercem. Kochani, mówię Wam, obiecuję, ja jak tylko tutaj przyszłam pierwszy raz, to się stresowałam, ale no Pani Dorotka przekochana. Naprawdę, tutaj widać, że każde dziecko ma takie, tak jakby korepetycje wręcz. Indywidualne podejście, poziom, nie ma narzuconego, czy takie po łebkach. I robimy, wiesz co, w tym tempie, że każde dziecko no inaczej ten język przyswaja. Ale to prawda, no bo tak szybko, a potem to dziecko się zniechęci. I tak, powtarzamy i wracamy. Jeśli robimy temat szkoła, nie wiem, za 5 lekcji wrócimy do słówek, wrócimy do tego wszystkiego dotyczące tego tematu, bo no niestety, jeśli nie używamy słówek, jeśli nie używamy, nie mówimy, no to słówka po prostu wypadają. Tak jak to prawda, jak się nie używa. Języku, prawda? No. Ale chciałam tylko na koniec jeszcze Ci coś powiedzieć takiego, że no bo my się spotkałyśmy jakieś tam 3 tygodnie temu tutaj. No prawda? I rozmawiałyśmy, czyli pokazałam Ci to miejsce tak, że chcę z Tobą się jeszcze raz spotkać. I Ty wtedy powiedziałaś mi, słuchaj, to Ty powinnaś otworzyć taki kanał. Ja powiedziałam, że nie, absolutnie, ja jestem już na Instagramie, jestem na TikToku, nie nadaję się do tego absolutnie. I przespałam się z tym Twoim tematem i pojawił się na YouTube mój kanał, tylko to jest taki kanał typowo dla mojej szkoły, dotyczący właśnie nauczania, czyli mój kanał nazywa się Polska Nauczycielka w Chicago. O, proszę bardzo, podlinkujemy wszystko w opisie, ale się cieszę. Tak, ale to naprawdę, jakbyś się nie pojawiła tutaj, to by to nie powstało, więc dziękuję Ci za to. Oczywiście, ale no miło mi, cieszę się bardzo. Że naprawdę, no ja już, wiesz, Ty jesteś młoda, robisz to naprawdę, ja szanuję Cię, napisałam do Ciebie, jest to miło oglądać. Autentyczność, tak, powiem jak w Polsce. No, dziękuję. I kiedy Ty powiedziałaś zrób to, ja mówię nie, no wiesz, no ja tak naprawdę będę zawsze stawiała na to, że ja tu będę uczyła, a na tym kanale będą się pojawiały takie filmy, żeby właśnie rodzice zobaczyli, co my tu robimy. O, i to jest właśnie, nie widziałam takiego kanału jeszcze. Czyli 2 pierwsze filmy. Pierwszy jest, pokazałam właśnie Wam miejsce tak troszkę opisałam, co tutaj robimy, więc taki krótki film. Drugi film jest wywiadem z Olą Wilson na temat właśnie materiałów, które ona w ramach współpracy
dostaję od niej te materiały i pracuję na tych materiałach do nauki języka polskiego, więc każdy jakiś tam odcinek będzie poświęcony właśnie nauczaniu języka Cudownie, cudownie, ale się cieszę, no mega, mega, ale fajnie, no widzicie, pani Dorotka, zajęta to jeszcze czas na YouTube. No właśnie, z tym jest najgorzej. Podziwiam wszystkie youtuberki, ile to trzeba czasu, bo myślałam, że to wiesz, siądę, nagram, ciach i będzie, a to pierwszy odcinek 2 dni, drugi odcinek, zanim to zmontujesz, to ci się nie podoba. To jest strasznie ciężka praca, Karolina. Jak ty to robisz, powiedz mi? Nie wiem. No, ludzie twierdzą, że właśnie tak jest pach i ja zawsze każdemu proponuję zacząć. Bo to jest, każdy może. Naprawdę. Ja teraz tutaj, z tego miejsca, jak ty mi to powiedziałaś, mówiłam wtedy nie. Później mówię, a może warto, chociaż właśnie, no bo cały czas tak, dzieci przychodzą, wiesz, rozmawiam z tobą o tym, ale niech ci rodzice, wiesz, zobaczą. Niech widzą, nie? Tak jakby na żywo. Nie? Co ja tutaj robię, jakie są książki, jakie są materiały, więc... No super, zapraszam, ale tak jak mówię, to jest kanał poświęcony właśnie nauczaniu języka polskiego. To, co my tutaj nauczyciele robimy dla tych dzieci i ten kanał tak ma wyglądać i będę pokazywała, no może nie tak często, raz na ileś będę starała się rzucać jakiś film z dziećmi, z tym jak tu uczymy, na jakich materiałach uczymy, co polecamy i zapraszała będę rodziców do współpracy i do tego, żeby do nas dzwonili i przychodzili. Cudownie, no na pewno wszystko Wam podlinkuję, to już mówię chyba 10. raz, ale no atmosfera i w ogóle taka jak to mówić? To się wytnie. Jezu, jak to się mówi? Taka aura? Energia? Energia, dobra. No, taka energia, powiem Wam, jest taka przyjemna. To nie jest tak, jak się pamięta z Polski te niektóre szkoły. Każdy boi się, nie może nic powiedzieć do nauczyciela, a do pani dyrektor to Jezu, a tu pani Dorotka. Nie, naprawdę, atmosfera ma być taka, rodzinna i żeby te dzieci naprawdę chciały przychodzić do nas i żeby korzystały z tego, bo no tak jak mówię, moje doświadczenie 15-letnie było różne w szkołach, jak to wyglądało, czy dzieci chciały, czy nie chciały, mama płacz i w ogóle, natomiast tutaj no naprawdę, każdy wchodzi do sali, bierze panią swoją za rękę i pracują razem, więc to jest naprawdę dziewczyny. Przywiązanie bardzo. Bardzo, czasami zmieniamy się, żeby te dzieciaczki też słyszały różny akcent, bo to też jest ważne. Ale tak jak mówię, Szamburg, moje to miejsce, takie centrum naprawdę, bo jestem tutaj w centrum Szamburga. Jest dosłownie 2 minuty od mall, nie? Tak, rodzice są zadowoleni, bo słuchajcie, jesteśmy na parterze, tu widać parking, dziecko wchodzi, dajemy znać rodzicom, że jest już na miejscu, rodzic jedzie, załatwi sobie sprawę, odbierze dzieci, wszyscy są zadowoleni i każdy uśmiechnięty wychodzi z naszego miejsca, więc Karolina, no naprawdę, ja jestem Ci wdzięczna za to, że zechciałaś się ze mną spotkać. Oczywiście. Że odpisałaś, że stresowałam się, to już mówiłam, bo Wy zaraz możecie widzieć, że ja taki spinam, ale mega się cieszę. Mega się cieszę. Mam nadzieję, Wam pokazać to miejsce, wiesz, naprawdę. Musimy takie, no bo jednak polskie takie biznesy, fajne biznesy, to nie jest biznes, taka szkoła właśnie. To ja nazwałam to, wiesz, studium moje językowe, nie? Tak naprawdę, żeby z takim podejściem, ponieważ to moje studium językowe ma swoją historię, bo ileś lat temu, kiedy miałam tyle lat co Ty, otworzyłam coś takiego w Polsce. Tak samo się nazywało, miał taką samą nazwę, tak na koniec nawet nikomu nie, to jest pierwsza, chyba nikomu tego nie pierwszy, że miał taką samą nazwę, tylko wiesz, wtedy uczyliśmy nie języka polskiego, tylko uczyliśmy języka angielskiego w Polsce. Odwrotnie. Bo to był wtedy czas, boom na to wszystko, gdzie wszyscy uczyli się języka angielskiego i miałam taką szkołę w Puławach, czyli pod Lublinem, w takiej miejscowości. I może ktoś będzie pamiętał. Może nawet, odzywajcie się, tak. Piszcie w komentarzach, kochani. Właśnie do szkoły i wtedy to było niesamowicie, no bo to była jedna z moich pierwszych szkół, które pojawiły się właśnie na rynku i miałam wielki sentyment do tej nazwy, czyli Eurostudio. Stąd ta nazwa po tylu latach w Chicago. Wow, no cudowna historia. Dziękuję pięknie. Dziękuję za spotkanie. Pozdrawiam wszystkich i kto będzie chciał się z nami piszcie kochani w komentarzach, jeśli macie jakieś pytania. Ja postaram się do pani Dorotki tam coś słówkiem powiedzieć i będzie Wam odpisywać. Ale linki, wszystko będą. Zapraszam. Zapraszamy, bo jest bardzo miło. Bye! Kochani, ja już jestem po spotkaniu i powiem Wam, było cudownie. No, pani Dorotka dała mi taką energię. Będziemy działać, trzeba działać. Uśmiech, od razu czuć dobrą energię, naprawdę, od razu to można wyczuć, od razu tak poczuć się jak w domu. No przecudowna kobieta, przecudowna, mega polecam.
zobaczcie, przejrzyjcie i mam nadzieję, że ktoś stwierdzi, wiecie, że wow, fajnie, super. Ja już się pakuję. No i lecimy kochani dalej. Lecimy dalej. Aż się zapociłam, bo jest piękna, słoneczna pogoda. No ale wiedziałam, że jak będzie słonecznie, to będzie pięknie. Nie wiem, co z tego wszystkiego wyjdzie, ale tak. Słuchajcie, moi drodzy, ja już jestem w innej lokalizacji, w innym outficie i dzisiaj miałam też kolejne cudowne spotkanie z siostrą zakonną. Załatwiamy tam takie biznesy i czajcie to, że dostałam, zobaczcie, jakie piękne, prosto z Afryki, rozumiecie to? No normalnie coś pięknego, cudownego. Dzisiejszy dzień jest wspaniały. Takie cudowne kobiety, w ogóle taki piękny dzień jest dzisiaj. I słoneczko, i te spotkania, i z panią Dorotką, i właśnie z siostrą zakonną. No jest cudownie. Bądźcie wdzięczni za to, co macie. I pamiętajcie, tacy jacy wy jesteście, to przyciągacie takich ludzi do siebie. I no to na 100% się sprawdza. I karma zawsze wraca, i dobro też wraca. W końcu też wróci. Nawet po złych dniach, więc no cudownie. Cudownie jest. Cieszę się bardzo. Jestem mega wdzięczna za ten dzień. I proszę was tylko, jak już zmontuję ten odcinek, to nie linczujcie mnie. Nie mówcie, że jestem inna niż w rzeczywistości czy coś, tylko zrozumcie, że też się stresowałam, kochani. Bardzo się stresowałam, bo to była taka rozmowa, no pierwsza na moim kanale, taka wiecie, bardziej mogłabym powiedzieć oficjalna, z kimś, kogo tak naprawdę nie znam. No, mam nadzieję, że odbierzecie to w pozytywny sposób. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, piszcie w komentarzach, zostawiajcie lajki, łapki, subskrypcje, komentarze. Będzie mi niezmiernie miło i zapraszam również do subskrypcji mojego kanału, jak również Dorotki. Tak więc pani Dorotki. No. Tu się mówi na ty, ale ja nie chcę, wiecie, mówić na ty, no bo żeby nie było potem, więc pani Dorotki. No, dobra kochani, dziękuję wam jeszcze raz. Cudownego tygodnia wam życzę. Nie wiem, kiedy to będziecie oglądać. Mam nadzieję, jak najszybciej. Buziaczki. Bye!